Buenos días. ¿Estás ahí? Solo venía a ver si ya ibas a levantarte. Digo, ya es muy tarde. Si sigues levantándote a esta hora, tendré que aplicar algunas medidas. Y no creo que te gusten. Así que por favor, levántate. Hagamos un trato. Si toda la semana te levantas temprano, te dejaré dormir horas extra el fin de semana.